Simbonela uba inyosi kodwa lokha kunjalo afike umsinga phakule. Ndithi hayi mani ndimbonela uba inkukhu kusenjalo afike ukheje akhwiphule. Ibhotyekele ibhobhile kwasonga nomondlalo kwade kwaqhawuka ujingi abantwana bedlala. Sombawo umphumza njani na umuntu engakhange adilwe. Sisizukuzuku sakulo ncibane sakulo mhlanhla, sisizukuzuku sakulo jojo sakulo tiyeka sakulo mabombo kulo mtsolo bentonga. Olwethu nansi inqwelo galela amafutha suka yagabhuka injini. Olwethu nansi inqwelo iphelelwa ngumoya suka lagabhuka ivili. Singcabalazile ingxaki zigcabalazile sizabalazile inzima zigcabalazile sirhubuluzile amaphupha adunduluza ngathi siyakubona kodini undindizela uhamba ngapha nangapha usesiphithiphithi hambe usale ungakhaliyo lufele mbelekweni. Lesapho lakowethu akulahlwa mbeleko ngakufelwa akulahlwa khaya ngakuhlelwa. Kakade itholele duna inkomo elibhongo kowalo kwadini sikubonile undiza ndiza ngeempiko zakho usubela ukhanyo la utshona ilanga sicela kocela izapholo. Iwile lembe singathi ukufa kuthi injebo nethamsana kakade kwaXhosa abafi bawela nakwela mathambo babuye ngamathongo bathi masenjenje